Nĩna wĩkwatyo kana wamũkĩte nesa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Twĩ wa kelĩ, matukũ nĩ 5, mwei nĩ wa 5, mwaka nĩ wa 2026. Karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka, vala tũkwambĩĩa na vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twambĩĩe. Mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaũra nĩwamwenda President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta kũeka kũlikĩĩla ũthũkũmi wa silikalĩ ĩla yĩvo ya President William Ruto na kũĩmĩa ngwatanĩo ya Akenya onthe. Mwaũra nĩwenda President ũũ na atongoi ala angĩ mathyũmũĩe wĩa kũthũkũma wĩa wa kũkwata ala angĩ mbau vandũ va kwĩkonĩa na ũteti. Mwaka mweũ na maũvoo aa. Silikalĩ nĩendee na kũlũlũmĩĩlya mũũngamo wayo kana President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta nĩwaĩlĩte kwĩkũna ũtee maũndũnĩ ma ũteti na vandũ vake ayĩkonĩa maũndũnĩ angĩ matonya kũuna mwene nthĩ. Ũũ nĩ kwĩanana na mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaũra, na vala aineena na andĩki ma maũvoo waweta kana Uhuru aĩlĩte ĩthĩwa ayĩka maũndũ ma kũete vamwe ya Akenya, ĩndĩ ti ũteti. Hata kule Marekani, wakati rais amestaafu, anakwenda kufanya kazi nyingine. Na leo asubuhi nilikuwa namfikiria yule Jimmy Carter ambaye alikuwa ameishi miaka mingi zaidi, na alipoacha uongozi, yeye alienda kushughulikia watu, akaenda kujengea watu manyumba, akaenda kufanya mambo ya kuleta amani, na akaishi miaka mingi kuliko rais yoyote mwingine. Na hayo ndio mambo ambayo, you know, yanafaa kuwa wakati unapostaafu kuwa rais. Na ndivyo ndiposa iwe ni kielelezo chema ambacho kipo katika jamii hii yetu ya Kenya. Mũneeni ũũ wa silikalĩ nĩwakũlya President ũũ wa tene aeke kũlikĩlĩĩla ũthũkũmi wa President William Ruto, na kethĩwa ena maũndũ ũkwenda ũneenea melekele ũtongoi, ayamba kwĩthĩwa na ũneenany'a na President William Ruto. Kama rais ameweza kustaafu, ni vizuri awache kwamba yule ambaye yupo afanye kazi yake inavyofaa, ili kuwe na umoja, kuwe na utangamano, na kama kuna mambo yoyote ambayo pengine yanatokea, basi kunakuwa na mawasiliano, na hilo ni jambo ambalo unaliona kabisa. Kavindanĩ kau, Mwaũra nĩwavũthĩĩsye imwe sya ndongoi kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya na ila siendee na kũtia kyama kya UDA, iweta kana kwĩvetanga kwoo kuma kyamanĩ kĩĩ kũyĩsa kwonzya ũlũmu wakyo ĩlembetanĩ yĩĩ ya Mount Kenya. UDA has a very firm grip in the mountain, and if you want to doubt that, look at the Mbeere by-election. Didn't UDA win? So when you say that UDA does not have, you know, politicians are allowed to make their personal decisions, and that is allowed. But it does not necessarily mean in any way that the political party, UDA, it doesn't have, you know, the political party remains strong and will continue to strengthen it. In any case, we are the founders. I am a founder of UDA. But every time we have new political parties every year, I think that's not so. And that's why I'm very happy that even if you look at the ratings, UDA still remains to be the strongest party, you know, across the country and including the Mount Kenya region. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo nĩ ta Mwaka Mweũ. Na tũisonga na mbee nĩ kana ũtongoi wa kyama kya ODM nĩwaendeea kũsukumĩĩa kũminwa kwa ngusanĩsyo kyamanĩ kĩĩ, maiweta kana nĩmeyũmbanĩtye kũmathokya onthe ala mena agenda ĩvw'anene na sya kyama kĩu. Maineenea ĩkomanonĩ yoo mũthenya wa kelĩ kauntinĩ ya Mombasa, atongoi aa kwĩ ĩoo nĩmawetie kana nĩmekũendeea kũsukumĩĩsya kwĩanĩw'a kwa ndoto na mawendekethyo moo kuma kwĩ silikalĩ. Angelina Musee na livoti ĩĩ. Maineena mũthenya wa kelĩ wa ĩkomano yoo ya mĩthenya ĩtatũ, atongoi aa nĩmathingĩlĩĩla vata wa ngwatanĩo, vala yu maelesya kana onthe mevo atongoi ala mevetie kyamanĩ kĩĩ nĩ athokye ĩngĩ, ethĩwa mena mawoni na ndoto ikũendany'a na sya kyama kĩĩ. Not only for those ones who happen to be not with us now, any other person who has the like mind, like in ODM, we're welcoming them to come back to the party and we build a strong party. We're not a party to send anybody away, but a party of unity. Nĩmaelesya kana nĩmakũendeea kũthũkũma me mũamba na kũlũlũmĩĩlya ngwatanĩo kyamanĩ kĩĩ nĩ kana kũendeesya agenda sya mũtũtia Raila Odinga. We have come to demonstrate unity in ODM and that ODM is one. Sisi hapa ni wafuasi kamili, bila tashwishi yoyote, bila kusuasua, bila wasiwasi, bila uoga, bila kuficha, mchana, watu wa ODM. ODM has leadership. So anything we do, we have to do through that leadership that is here. That is very important because we recognize that the party leader, the founder, is no more, and we have a party leader in the name of Dr. Oburu, whom we are supporting, and any issues that we have, whether from the ministry or from government, because we are there, we pass through those officials. Atongoi aa nĩmaelesya kana kũthũkũma kwoo na silikalĩ nĩ kũĩkĩĩthya kana mavata ma Akenya nĩmathĩnĩkĩwa ũndũ vaĩlĩte vate kweekĩa mbaĩ kana ndĩni. ODM continues to be a people-based political party, and we shall not deviate from our role of ensuring good governance for the people of Kenya. We shall fight for their rights, push for equitable distribution of resources to all regions of the country, and ensure proper gender and generational representation in all sectors, including the people living with disability. Tunabeba masuala ambayo yanaathiri pakubwa hasa wafuasi wa chama cha ODM na kuwakilisha matakwa yao katika serikali. Ndio maana leo tunakuwa na tathmini kubwa ya kwamba uwezo tulionao kiserikali usaidie na uboreshe maisha ya Wakenya kwa jumla, pasipo kuacha jimbo moja ama kulemea katika jimbo moja. Yaani usawa katika taifa letu. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee nĩ kana Doctor Ancent Kĩtukũ, ũla nĩ ũmwe wa ateti kĩlĩonĩ mbunge kya Kangundo kauntinĩ ya Masakũ, nĩwaweta kana ve vata mbaĩ ya Mũkamba kũendeea kũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, kwĩthĩwa nĩwe wĩ vakuvĩ na kĩvĩla kya ũsumbĩ vaa Kenya. Kĩtukũ aineena ĩtina wa kũkomana na aatĩĩi make, nĩwaweta kana ĩlembeta ya Ũkamba yĩkwata maendeeo maingĩ ĩtina wa Kalonzo Musyoka kwosa ũtongoi wa Kenya, na kya vata oyu nĩ mbaĩ ĩno kwĩkala vamwe na kũthuthya mbaĩ ila ingĩ kũkwata mbau Kalonzo, vala ĩngĩ wenda silikalĩ yĩeke kũselesya ivandĩ ila inavĩngĩĩsye ũandĩkĩthya wa kula. Boni Mũtĩsya na maũvoo aa. Ancent Kĩtukũ aweta no nginya mbaĩ ya Mũkamba ĩendee na ũngama ĩtina wa ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kwĩthĩwa kĩvĩla kya ũpresident kĩmwelekele yu, na nĩ ũndũ ũseo kwĩ mbaĩ ĩno ya Mũkamba kwĩthĩwa maũndũ ma maendeeo matonya ũthengeea ene nthĩ ethĩwa ũsumbĩ nũka ngalĩkonĩ ĩno ya umĩlonĩ wa sua. Na yu ndolooto ya Kenya nĩminie kwonany'a kana ũsumbĩ wa Kenya wĩ Mũkamba. Na nĩenda ũtavya andũ maitũ Mũkamba w'onthe vala ũĩ. Ĩvinda yĩĩ twatata ũlekya ũsumbĩ wa Emoka Ũkamba, nĩtwĩkala myaka mingĩ twĩsa ũkwata mũndũ ũngĩ ũthengee kũkwata ũsumbĩ ũsu. Ũu nĩenda kũlya Mũkamba witũ w'onthe vala ũĩ, tũteũjali kyama kana kyaũ, ithyonthe tũkwatane twaisye kana twoneka twĩ na solid block, nĩ kenda ona tũineena na syama ila ingĩ wĩthĩe mona vaa ve na backing ya kula mbingĩ. Mbaitũ, ketha nĩmwonaa andũ ala makwata ũsumbĩ, na nĩasya athoni maitũ Ekũyũ na aya angĩ ma kũya Rift Valley, andũ asu athi kũu nĩwonaa maendeeo maingĩ mũno, masukulu, lami, sitima, syĩndũ mbingĩ, nũndũ ũsumbĩ wĩ kĩsionĩ kyenyu maendeeo mokaa maingĩ mũno. Kwoou Mũkamba ĩvinda yĩĩ twĩkaa tũũvĩtya, twathee, lakini no tũimana nao no nginya tũmanthe asikalĩ aseo kuma ma MCA, ma MP, ma senator, matonya ũtetea mbaĩ ya Mũkamba, wĩthĩe tũkambĩĩnie tũkaetie mbaĩ ila ingĩ iketĩkĩla vaa ve na ũtongoi mũseo. Vaa yendaa ene nthĩ kũendeea na ĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura nthĩnĩ wa maovisi ma IEBC, kwĩthĩwa ĩseso ĩla ĩnavingũĩtwe ĩnathelile ateo maovisi aya meavingũe kwondũ wa ene nthĩ kwosa kura. Na nditũngĩa andũ maitũ ma Masakũ o mũvea nũndũ nĩmanatatie weethĩa andũ 90,000 nĩmayĩandĩkĩthisye. Na Ũkamba witũ weethĩa vakuvĩ andũ mew'ĩte ũvike 200,000. Lakini bado ve andũ aingĩ maitũ manaĩlĩwa manosie kura mataneesa kwosa, na sana sana mũika. Na kĩtumi kĩmwe kya andũ maitũ kwĩmbwa mataneosa kula isu nĩ kwĩmbwa kana amũika aingĩ bado mainesa ũkwata ivandĩ syoo. Na twaisye katika record sya silikalĩ, kwĩna ivandĩ mbingĩ mũno syĩ katika maovisi ma DO na machief. Na nĩmbwa ndienda ũkũlya vatonyekana silikalĩ ĩmanthe mikakati ya kwĩthĩa ivandĩ isu nĩsyavikĩa ene kũu ndũanĩ. Kwoou silikalĩ ĩkosa ĩtambya, ũkethĩa ivandĩ isu nĩsyanengwa assistant chiefs na asili, ũkethĩa ene ivandĩ isu nĩmamanthwa manengwe ivandĩ isu kenda matonya kwĩregister mose kura. Na ĩsoso ĩla ĩnathĩile nĩla ĩnetawa enhanced mass voter registration, yĩla andũ ma IEBC manaendaa ndũanĩ maendekethĩtye andũ, lakini bado kwĩyandĩkĩthya kwĩ mũkũni wa kula nĩkũendee katika constituency offices. Ketha nĩ kũu kwitũ Kangundo, katika maovisi ma IEBC Kangundo, vu vakuvĩ na sivitalĩ, bado ĩsoso yĩno yĩendee. O ta ũu nĩwenda silikalĩ kũeka ũselesya ivandĩ ila ene nthĩ mausũĩtye isionĩ kĩvathũkany'o, kenda matũmĩe ĩvinda yĩla yĩ vo kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura kweteela ũsakũani ũla weteeletwe mwaka ũkĩte. Na twĩsikũlya nayo silikalĩ nayo, ivandĩ andũ ma apply syaĩ kwĩkala ĩvinda yĩasa itauma, ikwatĩĩw'e, nũndũ nĩtwĩsĩ kana ID nĩ document yĩ maana mũno. Syana mbingĩ ila syaminie form 4 mwaka mũthelu mbingĩ inesa kũkwata ivandĩ syoo. Kwoou kenda wĩthĩe andũ maitũ makwata ivandĩ. Kuma Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, matukũ mavũthũ ĩtina wa James Kimanthi Mbaloka, mũteti kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua kaũntĩnĩ ya Makueni, kwenda aithi ma ngamĩle mavetange nyamũ ii mũtitũnĩ wa kĩmanyĩsyo kĩnene kya Ilovi kĩla kĩ Kĩsayanĩ. Ũtalo mũnene wa ngamĩle ii kwĩ ĩyoo nĩwonekie wambĩĩa kũvetangwa kĩsionĩ kĩĩ, vala nguthu kĩvathũkany'o syonekie sokonĩ wa Kibwezi. Maineena na andĩki ma maũvoo, ene nthĩ nĩmatũlile mũtĩ kĩmanyĩsyo kĩnene kya Ilovi kumanwa na kwĩtĩkĩlya aithi kuma vaasa kũĩthya kĩthekanĩ kĩĩ. Susan Kavili nũkũelesya. Nĩ nguthu ĩĩ ya ngamĩle ila syaingwa kuma kĩthekanĩ kya mbee wa eka 12,000 kya kĩmanyĩsyo kya University of Nairobi kĩla kĩ wadinĩ ya Kĩkũmbũlyũ North kaũntĩnĩ ya Makueni, vala syĩthĩĩtwe iyĩĩthw'a kwa mbee wa mwaka ũmwe, vaa ene nthĩ mayĩelesya syĩthĩĩtwe iiete wasyo sya kĩla kuma kĩthekanĩ kĩu na kũlika mĩũndanĩ yoo. Na huu msitu walikuja wakajenga mijengo pale, na hatukupewa wanafunzi wala hatukupewa chata. Lakini chata ambayo tumepata kwa wakati huu, Mtukufu Rais, tumepata ngamia kuletwa na Mheshimiwa Duale, Duale ambaye ameleta ngamia. Ombi langu ni moja, ninaomba hao ngamia wakae kwao. Huu msitu unafaa kubenefit watu wa Kibwezi West na Kibwezi East, maana uko kwetu. Hakuna vile mtu atatoka kwao alete ngamia, na ukimuuliza kwa nini ngamia wanaingia kwa shamba yako, anakupiga risasi. Aithi ma ngamĩle ma mbaĩ ya Kĩsomali methĩĩtwe mainga ngamĩle isu kuma isionĩ sya Garissa na North Eastern kũka kũmanthĩa ũĩthya isionĩ sya Ũkambanĩ, vala ngusanĩsyo inambĩĩsye katĩ wa aithi asu na Akamba ĩtina wa Akamba kũteta kũĩthw'a mĩũnda yoo, vala ene nthĩ 13 ma mbaĩ ii syelĩ matiĩtwe nĩ thayũ kuma ngusanĩsyo isu syambĩĩa. Ile kitu ingine wameleta kwa hiyo shamba ni ngamia na mbuzi. Na tangu last year, hiyo mbuzi zao vile ilikuja, mi ni mkulima, na mimi huwa nalisha mbuzi. Na tangu hiyo mbuzi ikuje kwao, tangu last year, tumekuwa na magonjwa ambao hata ukitibu, haiponi. Saa hii naongea namna hii, nimetafuta dawa kwa hii kaunti yetu, hakuna. Ile naambiwa ninunue ndio nitibu hizo mbuzi. Na zimekufa zaidi wa 10. Twenda andũ maitũ wĩthĩe ala manakwie Mwingĩ nĩmo manakwie ma mwisho mowaĩtwe nĩ ngamĩle. Kyumwa kĩmwe kĩvĩtu, James Mbaluka, mũteti kuma kĩlio mbungenĩ kya Kibwezi West, anenganĩte mĩthenya 14 ngamĩle isu kũvetangwa kĩthekanĩ kĩu na kwathana kũĩvĩa ene nthĩ ma kĩsio kĩu ndĩvi ila syendekaa nĩ kana maĩthye indo syoo vo. Hizo shamba, kama umelipa pesa ya kuweka kwa mashamba za watu wetu, tell us how much you are paying, we will pay for our people. Tunataka mbuzi na ng'ombe ya Wakamba. Watu ambao tunajua hawatachinja majirani zao. Lakini watu kutumia kifua kuingia kwetu, it is not going to happen. You will kill all of us for you to survive and to be in Kibwezi West. Kuanzia kesho, tuko sehemu inaitwa Kikumbulio. Tukifika Saturday, there will be no camel whatsoever in Kibwezi. We will make sure zote zimetolewa. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili. Maũvoonĩ angĩ nĩ kana President William Ruto kwĩ ĩyoo nũkũsĩĩie kwĩthwa kĩthitũ kya ũya kwa asili eũ ma makoani 37 ma koti mũnene wa mawĩthyũlũlũko na itheka, ũla nĩw'o ũtalo mũnene vyũ wa asili ma makoani kwĩthwa kĩthitũ kwa vamwe vaa Kenya. Ĩseso yĩĩ yu yaete asili ma makoani 98 ala maĩthĩtwe kĩthitũ nthĩnĩ wa myaka ĩtatũ mĩthelu ungu wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, ũla ũũwetwa ta wonany'o mũseo wa kwĩkĩa vinya mũvĩa wa koti na kwaĩlya ũthũkũmi wayo. Osea Kĩmanzi nũkũelesya. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kya kwĩthwa kĩthitũ kwa asili aa ma makoani 37 vomanĩ nene ya mũsumbĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana kĩĩ nĩkĩũtetheesya kwaĩlya ũsili wa makoani vaa Kenya kwa kumya ũtwi wa makoani kwa mĩtũkĩ na umĩlu. Justice should be timely, efficient, and meaningful in the lives of people. The true measure of our justice system is whether the ordinary citizen experiences fairness, timeliness, and dignity. Judges wield immense power over liberty, property, and administration of justice. Judicial independence is indispensable, but it must safeguard the integrity of decision-making, not shield incompetence or poor performance. Kwĩthwa kĩthitũ kwa aa 37 kwavikya ũtalo wa asili ma makoani 98 ala maĩthĩtwe kĩthitũ kuma ĩla silikalĩ ya Kenya Kwanza yoosie ũtongoi. Do swear in the name of the Almighty God to diligently serve the people and the Republic of Kenya. Mũsumbĩ William Ruto aimenda aa 37 kũthũkũma ene nzĩ na kĩthito na kwa umĩlu, kũatĩanĩa na vinya ũla manengetwe nĩ katimba ka nthĩ ĩĩ ya Kenya. As you exercise the immense authority and power given to us by the Constitution, ultimately, we must be accountable to the people of Kenya and to God. Ũte na asili ma makoani aa 37, Mũsumbĩ William Ruto, na ũla ĩngĩ nĩwe mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya ũtandĩthya wa nthĩ sya umĩlonĩ wa sua na ĩtheo wa Avilika kana COMESA, nĩwaĩthya kĩthitũ asili ma makoani 12 kũthũkũma kotinĩ wa ngwatanĩo ĩĩ. In regard to the COMESA Court of Justice, five judges of the Appellate Division and seven of the First Instance Division have been sworn in. I therefore discharge this responsibility as the chairperson of COMESA on behalf of my colleagues, a task that has been entrusted to me by the authority of heads of state and government. This task bears witness to our efforts to fortify the operations of the judicial arm of the common markets, and the COMESA Court of Justice is an important organ of the common market tasked with the responsibility of interpreting the COMESA Treaty. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi. Na tũisonga na mbee nĩ kana nĩvatonyeka ũtalo mũnene wa atandĩthya ala mathooasya syĩndũ syoo malelũnĩ kana hawkers makatetheka vanene kethĩwa mbunge nĩ kũvĩtũkĩthya mwĩao wa kũmasũvĩa atandĩthya aa na kũĩkĩĩthya kana mainethĩwa mayasya syĩndũ kwĩsĩla kwoswa nĩ maovisaa ma kaũntĩ. Ũu nĩ kwĩanana na mwene kĩvĩla wa nzama ya mbunge nene ya maũndũ ma ũtandĩthya ĩvindanĩ ya kwosa mawoni kwa ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ. Mwene kĩvĩla ũsu nĩ Robert Ngĩthimu Gĩthĩnji, na e mũamba na mũmbunge wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Joyce Kamene Kasimbi. Nĩ walany'o ũla ũendee na kũkĩlya mawoni me kĩvathũkany'o katĩ wa ene nthĩ. Daniel Mwangala nake nũnavikie vo kwĩ ĩyoo na atũmbanĩsya ĩ livoti. Mwene kĩvĩlo Robert Gichumu Gĩthĩnji, na ũla ĩngĩ nĩ mũmbunge wa Gĩchungu, nĩwaelesya kana etha mwĩao ũũ nũũthũkũmĩthw'a, atandĩthya ala matesaa syĩndũ syoo kwa nzĩa ya ũtulũlya meĩtha matonya ũtetheka vanene na kũtambũlĩkana mĩaonĩ. And this law now gives an avenue for provision of the requisite facilities, including toilets, the cleaning, and many other things. And also designated areas whereby when you're probably vending or selling a particular item, even wananchi who normally buy these things from the vendors, they can be able to identify which area they can buy what. So there will be a bit, it will bring order into the business of vending and vendors. So I believe, to me, it is a good bill, but of course it requires a lot of improvement, and as incorporating the views of the wananchi, we believe it will be a bill that will also help them. Nake mũmbunge wa kaunti ya Masaku, Mwandu Joyce Kamene Kasimbi, nĩwaelesya kana mwĩao ũũ wĩtha ũtonya ũseseea atandĩthya ala methĩĩtwe mainyamaaw'a nĩ kũsembethw'a kauntinĩ syĩ kĩvathũkany'o na matunda moo na malĩ ikoswa nĩ maovisaa ma ũseseei silikalĩnĩ sya mĩtiũũko. Countrywide, metha matambũlĩke nthĩnĩ ya sheria, na no mbaka sheria yĩatĩĩwe, wĩthĩe nasũvĩe ũndũ vaĩle, nũndũ ũsu wĩthwa wĩ mwĩao. Na ve mwĩao ũngĩ ũla wa kethwa nĩwathulumu street vendor kana hawker, naku we ofisa ũla weeka ũu ve vainĩ ũkethaa ũituzwa wa more around 200,000. Kwoou kĩĩ nĩ kĩndũ kĩũtekewa na ũito mwingĩ, o nĩsĩ nesa no mbaka kĩla vamwe kĩla mũndũ arekebishe. Street vendors kana hawkers metha me ona duty ĩla yoo ya kũ make sure nayo registrations nĩmakũna nthĩnĩ ya clusters syoo, na ĩndĩ nayo county government ĩisisya mawĩthyũlũko kũla meũthũkũmĩa, na ĩndĩ mayosa mama register onthe na ma make sure onthe nĩmekũĩva ũndũ vaĩle. Namo mayongelela wĩthĩe nĩmathi digital. Maneena kĩĩ ĩvinda yĩla matwaĩĩsya walany'o wa kwosa mawoni ĩũlũ wa ũseũvya wa mwĩao ũsu, kĩla kyatwaiwa ĩsangĩonĩ ya kũmbanĩa ene nthĩ ya kĩmanyĩsyo kya Machakos University. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩmanyĩsyonĩ kya Machakos University. Twĩ ũtandĩthyanĩ nĩ kana atandĩthya kuma sokonĩ wa Nunguni, sub-kauntinĩ ya Kaiti, kauntinĩ ya Makueni, ala mathũkũmĩaa vakuvĩ na mwako ũmwe wa soko, nĩmaendee na kwĩkaĩla silikalĩ ya kaunti kũlikĩla na kũmavingũĩa nzĩa ila syelekele viasalanĩ syoo, ĩtina wa kontrakta ũla ũnengetwe kandalasi ya waki wa soko ũũ kũvinga nzĩa ii. Atandĩthya aa meweta ta maendee kũtalany'a wasyo na kwĩkũmbĩlwa nĩ maũmũ ĩtina wa silikalĩ kwendekethya maĩve koti, o na kwĩthĩwa maviasala moo maendee na kwonza. Titus Makau nĩ livota witũ kuma Kaiti. Maineena na vilingi wa maũvoo, ene nthĩ aa maweta ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Makueni kwambĩĩsya waki wa soko mweũ kĩsionĩ kĩĩ, ta methĩĩtwe mainyamaa ũndũ ũmwe na kũtalany'a wasyo, ĩtina wa kontrakta ũla ũnengetwe kandalasi ya waki wa soko ũũ kũlinda nzĩa ila syelekele maviasalanĩ moo. Kuma ĩla vaa vanambĩĩie kwakwa, nĩtũnaokie tũnakũnĩwa mavati vaa, weethĩa yu ithyĩ twatiwa tũilyĩ ta twatiiwe Mwondoya. Na weethĩa vai nzĩa ĩtonya kũka mbaka vaa, na vuloti ii sitũ nĩsyĩvĩĩtwe rates ila sya kawaida, ii nĩ vuloti ite kioski. Na tũthũkũmĩaa vo na tũyĩĩva rent ya mbesa ila syumaa vo. Na yu tũ expectiwa tũĩve rent, yu twĩ mwĩso wa mwei, yu tũ expectiwa tũĩve rent, na itũ tũithũkũmaa nũndũ vai andũ mokaa kũũ nũndũ kũi nzĩa ya kũka va, ya kũka vo. Customer ũmwe wakwa aumĩte kũndũ kũasa na kũũ Ũvete, aũka, aithi kũũya vakuvĩ posta ĩkũnĩa simũ ku, aiwa nzĩa yĩ ku, yĩlea kwoneka. Na ooka ĩngĩ eethĩa still aiwa vai nzĩa. Kwoou viasala nĩendee nthĩ. Nĩmaendee na kwendekethya silikalĩ kũlikĩlĩĩla katĩ na kũmetaana na thĩna ũũ na mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka, kũĩkĩĩthya nĩmasyokea mawĩa moo o ta tene. Nĩwone ve vaa ve kwĩnzwa tũkanengwa nzĩa kuma vaaya tũkone mavati maĩ maiĩ o Mwondoya. Wĩthĩa ithyĩ tũindavya na syĩndũ syoo, mavati aa moo maveteraa maimĩkĩile Mwondoya, tũkwate nzĩa ĩsu yu meũseũvya, wĩthĩa andũ no mekũka mbaka kũu. Ongĩ nĩmaweta ĩtina wa kontrakta ũũ kwĩnza na mbua nene kũkũsĩĩwa kĩsionĩ kĩĩ, kĩmwe kya ituĩ sya mwaki wa sitima ta kĩnavikĩie na kũvalũkĩla nyũmba ĩmwe na kũtuma sitima wĩthĩwa wĩ ndoto kwoo. Maenda silikalĩ kwĩsĩla mũvea wa kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima kwĩyova kavyũ kũlĩ na kũthĩnĩkĩa thĩna ũũ na mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka. Kĩtuĩ kya sitima nĩkyavalũkile, vai sitima ũlikĩte nthĩnĩ wa nyũmba sitũ. Tũminĩte kyumwa kĩima tũyaathũkũma, nyũmba ya kũĩva, sitima nĩ wa kũĩva. Twĩ na thĩna vyũ, tũyĩsĩ twĩtetheka kuma va. Nĩkũnauie, na vaa nĩvaendee na kũomboka, na sitima nũnaendie, Na ithyĩ ta nĩtweteelete kũĩva rent na tũthũkũmaa no sitima, nĩtũkwenda tũtũngĩĩwe sitima. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma sokonĩ wa Nunguni sub-kaũntĩnĩ ya Kaiti kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Tũminie na livoti ĩva ĩkũtũkonia ithyĩ ta andĩki ma maũvoo. Andĩki ma maũvoo me mwamba na makundi ma kũtetea aki sya mwene nthĩ kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩmakũlya silikalĩ na mĩvĩa ya kĩũseseei kũĩkĩĩthya andĩki ma maũvoo nĩmanewa ũthasyo ũla waĩlĩte nĩ kana kũtwaĩĩsya ũthũkũmi woo ũndũ vaĩlĩte. Matongoew'e nĩ Maureen Mudi kuma ĩkundinĩ ya kũlũnga ũthũkũmi wa andĩki ma maũvoo ya MCK kaũntĩnĩ ya Mombasa, nĩmaumanĩa vanene kũtĩsw'a kwa andĩki ma maũvoo na kwĩkĩwa mbĩnĩ o vamwe na kũũmĩw'a kavindanĩ kala me ũthũkũminĩ. Angelina Musee nũkũelesya. Maana ma andĩki ma maũvoo vaa kaũntĩnĩ ya Mombasa ungu wa mwavuli wa Coast Media FC mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩmatwaĩĩsya ndambũka ya kũtanĩa na kũlilikana mũthenya wa nthĩ yonthe wa ũthasyo wa andĩki ma maũvoo maisukumĩĩsya kũeka kũnyamaasw'a kwoo kavindanĩ kala makũmulĩka maũseo na maũthũku isionĩ. Mwandishi anaweza fanya story ikamletea shida, wakati mwingine itakuwa labda ni ameandika kitu na mtu hakufurahia, akaenda akampiga ama akavunja vyombo vyake vya kazi, ama wakati mwingine hujalipwa mshahara kama mwandishi wa habari, huna pale ambako utaenda kulala, huna hata nauli ya kwenda kazini. Sasa hizo ni zile internal issues. So unapata press freedom violations both, nimesema ni internal na external. And we are asking Kenyans wherever they are to stand in unison with our brothers and sisters in the media sector. No democracy can thrive, no peace can be attained where freedom of the press is not guaranteed. Andĩki aa me mwamba na makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ nĩmakũlya silikalĩ na mĩvĩa ya kĩũseseei kũĩkĩĩthya kana mainanyamaasw'a kavindanĩ kala makũthũkũma. Maiweta kana mwaka mũvĩtu nĩkwalivotiwe syĩko mbingĩ sya kũũmĩw'a kwa andĩki ma maũvoo. Hakuna peace bila free press. Hii free press ndio italeta peace. Kama press wanakuwa, ile the press, the space inakuwa shrinked, hatuwezi kuwa na peace. Na peace tunajua ndio foundation of development and security. Kwa hivyo tupatieni hiyo space tufanye kazi tafadhali. Wale wahusika wanajijua. Ĩtina wa ndambũka ĩĩ nĩmavikie kumya mavundĩsyo na kũmathuthya amanyĩw'a sukulunĩ wa Baptist na kũvanda mĩtĩ o vamwe na mathaũ na ĩla yĩ nzĩa ya kũtanĩa mũthenya ũũ. Tunapata kwamba hizi haki bado zinakiukwa na wanahabari wengi wanapitia a lot of violence, both online na offline, na hususan wanawake, na kwa nia ambayo labda ni ya kuwanyamazisha. Na sisi wanaharakati ama sisi wakereketwa wa haki za kibinadamu tunafanya kazi mkono kwa mkono, ama tunaita symbiotic relationship between the journalist and the human rights defenders. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Vau nĩvo tũvika mũthya wa Vilingi wa Maũvoo kĩlungunĩ kya mũka, ĩndĩ ĩtina wa ndatĩka o nini, nĩtha ndĩsyokethe nake Betty Wambua nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli wa mathangũ, ĩthangũ ya Daily Nation na ĩthangũ ya The Standard. Kwoou ndũkathi vaasa.